Neh le chah ahahna gam ahi toh, jing en jan en a sun kom ding kihol thu te ahi jeh u chun, ajo jo nan Gogo te insung jong chun neh ding neilouvin kel ahin thoh pan tauvin ahi. Hiche pet a chun Gogo chu chapang cha bou ana hi nalai in, chule anaonu Joyce jong chu naosen dildel ana hi nalai in ahi. Gogo chu chapang cha ahi vangin, anu le apa chule asanga len ho thusei kiti palkeh angailou, chapang phatah le chapang chingthei tah jong ana hin ahi. Hiti chun nilhah seh le thon louvin insung maicham ana sem jing uvin ahi. Hinlah chutia insunga neh ding anei talou jeh u chun, anu le apa chun Gogo le anao Joyce chu in a ana um dingin pate ten availhah lhonin, amani chu gamlah a puhsui dingin hibang gonoi dainoi a chun gamlah lang jonin akipatdoh lhon tan ahi. Het ding khat chu hiche khosunga cheng miho chun in noma chen ding le jeep le car a tou ding agel pha pouvin, ipi kineh a kihinso thei ding ham tin bou akisalal uvin ahi. Hiti chun anu le apa potdoh nungin Gogo jong chun anao selna dingin loiling asemin, anao chu a imutsah tan ahile, chomkhat jouvin anao chu adangchah jeh ham, a imutna a kon chun hakan ahung kap tan ahi. Chuphat in Gogo vin jong anao chu atumtun a akipoh in, a-oi toh kop in twisa a-ompeh tan ahile, anao chu ahaka cheh cheh jeng tan. Hiphat chun aman jong twisa chu amutdap in adonsah tan ahile, ana ana in ahung bidom tan. Hichun aman jong anao vin twisa tam meimei adon chu aven ahile, alaina valin chapang cha ahi vang a chun anuhgui abing leu tan ahi. Neh ding le imacha umchom dehlou ahi jeh chun, twi tam meimei chu achuti dondon lhon tan ahile, ajo jo nan atha hon ahung lhasam in khohelouvin ana imu lhu lhon tan ahi. Phat sot tah ana imut jou lhon nungin, o khat in Go, Gogo, tia akou gin tobang khat ahin jan, hichun ama jong ahung kingkhang tan ahile, anu le apan gamha alu tobang tamtah ahin po lhonin ahung lhun chet lhon tan ahi. Hichun ama jong agana gangin akithoudoh in, anu le apa potpuh ho chu apatlha in, twi ima adonsah in anu le apa chu aseba bol tan ahi. Chuin gamha chu atwi noijin akihon uvin, Pathen thangvahna maicham asem uvin, kipah le thanom tah in anikhom tauvin ahi. Phat le nikho ana chal jingin ahile, Gogo le Joyce jong chu school kai thei ahung hi lhon tan. Hichun anu le apan jong khosunga LP school a chun amin agakhumpeh lhon tan ahi. Hiti chun school ahung kai pan lhon tan ahile, hiche school a dinga chun amani ucha chu kum seh le lekha them pen a lhendoh in ahung um jing lhon tan. Jilkung ho le khosung mi ho lungset le pachat jong ahung chang jing lhon tan ahi. LP school ahi jeh a chun class 5 chan bou um ahin, Gogo vin jong class 5 asim kum laitah in vangset umtah in amang lam cha jong ana mat phah kha lou, angaitah apa in ahin thisan kha tan ahi. Hiti chun nikhat hi Gogo vin jong chapang cha ahi nalai vang a chun alunghoi tah in agel in, tun la kapan eidalha tan. Kanu la aveiset toh, kanao le keini school kai eichop jou lhon ding katahsan tapoi. Hijeh chun ken kanu natoh kithopi inge kating, kanao joh hoitah in lekha kisimsah tante, tin akigel lha tan ahi. Hiti chun anaonu Joyce chu school akaisah lhonin, anu toh amani chun na atong pan lhon tan ahi. Nikhat hi Gogo teni nuchan jong jou lei laiya na atoh jing lhon laijin, anu in jong, Go, boi, nachunnu keima lungmol jeh le lhasam jeh in school jong kakaisah jou tapon. Nadei le nangai khat jong kabolpeh jou ji poi. Lhao lhase lou jen in o boi. Napa beh ana um nalai hile, hiti lom hin genthei nathohsah lhon ponge, atin ahung kap lha tan ahi. Chuin Gogo vin jong adonbut in, Henu, ibola kap nahim? Ibola kei kalhaset ding ham? Hibang loma nei ngailut nahi, keiya din amanlu pen e. Henu, kap hih in o, namit a kona nalhi hung longdoh ho chu kave jou ji poi, ati tan ahi. Chuphat in anu in jong, Boi, chungmang Pathen in gou dinga chapa chingtah eipeh hi, kei din jong namanlu pen e Boi, atin, lou lailunga chun anu cha lhon in akingong koi lhon in akap lhon tan ahi. Joyce jong lekha them tah ahi jeh a chun class 5 ahin chai chai chun, phai langa aputen amaho koma um dingin thu ahin thot tauvin ahi. Akhomun chu thinglhang kouchong ahi jeh a chun, main road chan chu kenglam saupi tah akijot ahin, chule akhosung u chu lampi hahsat jeh a gari len hihen gari neo hijongle lut thei lou ahi. Hiti chun anaonu athahdoh ding konin insung maicham asem uvin, akivailhah tauvin ahi. Chuin anu in jong, Boinu, kingai lheh jongleu hen leiset gam ahi nalai jeh in, eiho dinga nang beh themjil lou thei nahipon. Nang jong tunia kona hi kol le vai ho lah a hinkho gamang pan ding nahitan. Chingthei tah in um in lang, Pathen hatna songpum in lekha ha simin hin sim ta o Boi, tin availhah tan ahi. Chuphat in Joyce in jong, Henge henu, ka u Gou toh nang teni jong damsel sel in ana um lhon ta o. Kei sap kahung hi kei phat le, ka u toh nangni jong nomtah a kaumsah lhon dite. Henu, kahin ngai lhon vale, ati tan ahi. Chuin a u Gou vin jong, Boi, hung lunghel val ji hih ta o. Henu le kei jong nang koma kahung jiji lhon ding ahi, tin asei tan ahi. Joyce in jong, Henge he u, ahivanga henu le nang dalhah ding kagel thei tahih e. He u, kache ngap tahih e, tin akiphin tan ahi. Ahinlah anu in chun, Chuti hih in Boi, nang sap nahung kai tengle nomtah a i umkhom thotho diu hi chu me. Chuin Gogo vin anao koma chun, Hung o Boi, nahung thah tange, atin. Apon ho chu apu in, anao Joyce chu aga thah tan ahi. Aneova kona kikhen khalou lai ahi jeh u chun, alunghel lheh un, akilhalal thei lheh jeng un ahi. Anaonu chedoh hapta khat jou velin, nikhat hi anu louva che chu angai dingin Gogo jong lou lang jonin akaltou tan ahile, lou mun alhun a chun, achunnu deium tah chu anatnan ana phan, vet ngam ngam jong umlouvin ana kisatsat jeng tan ahi. Chuphat in Gogo vin jong, O sangtah in henu, atin anu kom lang chu athi thin adal phei tan ahile, O, da umtah in anu kom aphah toh alaicha akitoh tan ahi. Gogo vin jong anu lungdamsa chu akolin, kap jong kapdoh thei talouvin achuti kinuhnuh jeng tan ahi. Hinlah ajo jo nan Hakan ahung kap lha tai. Henu, kapan eidalhah bon apul kidou chim lou laiya, tua nangin neidalhah kit le, kanao le keinin leiset a koi kom kabel lhon ding hitam. Henu, hung thou vo, kahin it vale, atin. Koima dang umlouna lou laiya chun thong jejun akap lha jeng tan ahi. Hiti chun phat le nikho ana chal jingin ahile, hetman louvin Gogo jong chu gollhang tithei maimai ahung hitan. Nikhat hi khosunga mi phatah upa khat chun Gogo hinkho man chu aven ahile, alungset val jeh chun ahoulimpi tan ahi. Go, tunin thil khat naseipeh ing kate. Hitia nachanga nachen sangin phaigam langa nanatohna ding khat gahol tahite boi, chuti henlang hile, khonung teng nom nahin sah ding ahi, tin asei tan ahi. Gogo vin jong, Hepa, chutia neikhohsah jalin kakipah e. Ahin kanaovin kachung uva thil hung lhung ho hi ahet lou lai ahin, ama hung kangahdoh tadi angaije, tin asei tan ahi. Upapa in jong, Ahipoi e Go, nanao chu itia ahung ding akisei thei pon. Kei sei chu ngaile chun khonung teng nanao le nang hi nopsahna hung hiding ahi. Hijeh chun ana kigong inlang, jing mama le phaigam lang jon tahite. Sum le pai, ijakai avat apa jouse abonchan, keiman napohdoh peh nange, atin ajing nikho in. Hiche upa miphapa chun Gogo chu phai langa workshop a natong dingin agakoi tan ahi. Hiti chun Gogo vin jong hiche workshop a chun kum ni kum thum lang hi na ahin tong tan ahile, ama chu mi phatah le kitahtah neitah a hinkho mang mi ahi jeh a chun, hiche workshop neipa Mahajon pa chun ahin ngailu lheh tan. Ima jouse chu Gogo khut in mopohna ahin pe tan ahi. Hiche workshop neite, Mahajon te chu mi hausa tah ahi jeh u chun, soh le kol jong tampi avul un ahi. Nikhat hi Gogo jong Mahajon te in a chun sum la dingin aga che tan ahile, ama chu workshop a natong ahi jeh a chun, anatohna von thao ema dehduh pumin aga che tan ahile, Mahajon pa chanu Boineo chu ana umin, Gogo amumu chun aphun toh komin ana house tan ahi. Chuin Boineo in jong, najah jong hi achamo e. Keiho hi ipi a neigel uva, hibang natohna von nen dehduh puma chu insung nahung lut ham? Nagenthei jeh a lungset mana kanao katohsah ule neinuisat u ham, tin gichang lou tah in ana house tan ahile, Gogo in jong, ahipoi e Boineo. Workshop lang a mi sum pe ding aum jeh a, hepa koma sum la dinga akin kin a kahung jing ahi bouve, tin asei tan ahi. Boineo in jong, chuchu ahi jongle kapa chu phone ing katin, ken hin sol tave tang atin, Gogo chu anohdoh tho tan ahi. Hiche thu chu Boineo pa ajahdoh phatnin achanu chu phoh atin aphoh tan ahi. Angol thim nahi ham? Na u Go khel a mi pha ding khu hol jongle chun namu lou ding ahitai. Tunia hichan iphah thei u jong hi koi dang jeh nahisah ham, Gogo jeh ahi, tin aphoh sal jeng tan ahile, Boineo jong ahung khangdoh lah jengin ahi. Het ding khat chu Boineo hi anu le apan chanu chang khat cheh a anei lhon ahi. Hiti chun nikhat hi Boineo in jong a scooty chu ahin kitoldoh in, bazar lang jonin ahung tan ahile, lampi kah lah munthip khat ahin mi phalou hon ana chang uvin, hunam a suhset ding ana go tauvin ahi. Hiche nikho khel khel a chun Gogo jong bazar a gari part ho la dingin ahung toh akitoh kha khel khel kit in ahile, munthip khat a mi phalou hon Boineo suhset ding ana got lai tah u chu atoh kha tan. Chuin Gogo in jong mi phalou ho chu akidalpi in Boineo chu ahuhdoh tan ahile, mi phalou ho chu atam joh jeh u chun Gogo chu voh atin avouvin, avoh lih dih chat phat uvin adalha tauvin ahi. Hichun Boineo in jong akin kin in apa te chu phone abol in, Gogo chu hospital naipen khat a apui tauvin ahi. Boineo jong alunggel akikhel tan, Gogo chu alungset lheh tan ahi. Chule apa, Mahajon pa jong chun Gogo toh kicheng dinga achanu adeisahna thu akamcheng tah in asei tan ahi. Ahivangin Gogo chu athi bangin kho helouvin akijam nalai in, akoma chun Boineo in akapipi jeng tan ahi. Phat chomkhat jouvin, doctor nu panhal a ana jal in Gogo in jong kho ahin hethei tan. Amit teni chu ol chachan agahahdoh le, akoma chun Boineo in ana kapipi jeng chu amu tan. Chuphat in aman jong Boineo koma chun, Boineo, ibola kap nahim, tin adong tan ahi. Chuphat in Boineo jong, He u Go, tunin kei seh a hitobang genthei nathoh hi kave jou poi. Tuni hin nang ana umda le chun kahinkho hi kichai ding ahitai. He o, kana housetna le kana engbolna ho chu nangaidam chang dia lom hitalou jongleng, lungset in neingaidam un na, tunia naphatna ho hi ken ipi a kalesah jou ding hitam, tin akinuh dotdot jeng tan ahile, Gogo in jong, Boi, nakamchenga nasei masanga kipat kalungsunga kona kangaidam sa nahitai. Ibola lesah ding thu nasei nalai ham? Ven, phat chesa a kagenthei thohna ho sei ding kati jongle, kalungin adol tapoi. Hijongle tunia neh le chah, sil le chen vatlou hela kaum thei hi nangho jal bou ahi. Kei joh hin ipi a kalesah ding ham, tin asei tan ahi. Boineo in jong, He u, tunin nakoma seinom khat kanei e, tin asei tan ahi. Gogo in jong, Sei tangem, ipi ham nalunggel? Chuin Boineo in jong, He u, numei secha hijongleng jumna le jachatna jouse peilhan nakoma kahin sei e. Lengdang san ding ijat in tam jongle, ken nang hinkhoa ding nang bou kahin lungset e, tin asei tan ahi. Chuphat in Gogo in jong, neilou chaga genthei kahi jeh in phat sottah a sei ngam louvin ana um jongleng, ken jong kahin mu nia pat kalungsetna pumpi kana pehsa nahitai, atin ahile, lainat tah in hospital sunga chun akikolto lhon tan ahi. Phat chomkhat jouvin doctor nu chu round ahungin amaho room ahin phah phat in Boineo in jong Gogo koma chun, U Go, tunia hitia nahung damdoh thei hi doctor nu jal ahi, amin Joyce ahi, atin ahile, Gogo jong akingdot in, alungthim a chun, Ole, kanao Joyce chu ahi kha tade o, tin lung op kai tah in doctor nu chu aga houpi tan. Doctor, nang jal a kahung damdoh thei tah jeh in nachunga kakipah lheh e, tin asei tan ahi. Chuin doctor nun jong, Henge he u, chuti lomlom a jong chu gel thupi behseh angai poi. Kei dinga ka duty kabol dia lom mong ahi, tin asei tan ahi. Chuin Gogo vin jong, Ahile doctor, namin chu la Joyce ahi kahe tan. Masanga nahinkho, na insung thusim neocha neiseipeh thei ding ham, tin aga lunglah tan ahile, doctor nu jong chun, He u, kahinkho thusim chu hiti hi ahi, atin ahin sei pan tan, anu, apa min, chule a u Go min jong ahin sei tan ahile, Gogo vin jong anaonu tahtah ahi chu ahin hechen tan, hiphat chun, Boi, kei hi na u Go chu kahitai. Hungin boi, atin akikolto lhonin, a ucha lhonin, akikaka teh tho jing lhon tan ahi. Chuin Joyce in jong a u Go koma chun, Kap pumpum in he u, ikimuto lou nau hi la kum 20 lang ahitan. Insung thu ho kana jah nia kipat a chun, bu ne lou tui don louvin kana kap kap jing ji e. He nu, he nu le he pa, kangai val e, tin akap tan ahi. Ahile Gogo vin jong, Boi, phat chesa ho chu gelgel da tan. Chung Pathen thilgon joh himai tante, tin anaonu chu alhem lungmong in ahi. Hichun Doctor Thangboi jong ahung lut tan ahile, Joyce in jong a u Go koma chun, He u ven, hiche hi ka inneipu ahitai. Amin Thangboi ahi. Chule keini hi hiche hospital a dinga hi doctor cheh kahi lhon e. Chule, He u Thangboi, hiche hi ahi phatseh a kana sei jing, kapenpi ka u Go kana titi ji chu ahi, atin chibai akibolsah lhon tan ahi. Chomkhat jouvin Joyce in jong, Ahile he u, nang naji nei nailou ham, tia aga doh jeng le, Boineo vin ahin donbut pei in, nuithim sesu pumin, Anei vah ding hita chu, ahin tin ahile, Joyce in jong amantoh chat jengin, hichun Joyce le ajipa Thangboi jong chu nui hiu hiuvin apotdoh lhon tan ahi. Ajing nikho in Gogo jong in lang jon thei ta dingin discharge abol tauvin. Hichun in alhun lhon phat in Boineo pan jong Gogo le achanu Boineo chu hinkhoa Christian insung khat semkhom dingin ana gom lhon tan ahi. Chule insung nei le gou ijakai jouse chu amani khut a pehdohna jong anei jin, phatthei aboh lhon in taona amanpeh tan ahi. Nikho phabep jou nungin Gogo le ajinu Boineo, chule Joyce le a inneipu Thangboi jong akholui lang u thinglhang langa chun lhakeh tasa achunnu le ajopa lhan ve dingin ache tauvin ahi. Hichun amun alhung tauvin ahile anu le apa lhan chunga chun Gogo le anao Joyce chu kitim jou talouvin akap lha lhon tan ahile, Gogo vin jong kap pumpum in, Heno, hepa, tuni hin singsung somai kimin um thei hileu hen, iti anop tadem. Chung thangvana konin nachate hi neihin vetem uvin, lhilung puma nataona ocheng chu tunin nachate chunga aguilhung gamtai, tin akap tan ahile, anaonu Joyce jong chun, Insung kima ilen lai niu chu tun vang sunmang janmang abang tai. Heno, hepa, kahin ngai lhon vale, tin ama jong akap tan ahi. Chuta chun Gogo vin jong, Heno, hepa, nachate khankho ding gelna a nopsahna kiti himhim toh khalou hela, leiset a gimgenthei tincheng nathohna lhon tunin kavel gel kit in ahile, kalungin jong adol tapoi, tin akap tauvin ahi. Thusim hichan hin kichai tai, ngaiho jouse chunga kipa thu kahin seije. Aban thusim na ngah jing tauhite, mangpha.